Шупашкарта тӗнче класлӑ спорт мастерне Александр Трофимова асӑнса дзюдо енӗпе республика турнирӗ иртрӗ. Паллӑ спортсмен тата патшалӑх деятелӗ ячӗпе йӗркелекен йӑлана кӗнӗ ӑмӑртӑва пухӑннисене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Спартак залӗнче иртнӗ тупӑшӑва 12 регионти виҫҫӗр ытла ҫамрӑк дзюдоист вӑй виҫме кӑмӑл тунӑ. Ку турнира 2009 ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Александр Трофимов ачаранах спортпа туслӑ пулнӑ. Ыттисенчен вӑл ӗҫченлӗхпе тата тӑрӑшулӑхпа уйрӑлса тӑнӑ. Ҫавна пулах самбо енӗпе СССР спорт мастерӗн ятне тивӗҫнӗ. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче Шупашкарта профи дзюдо клуб никӗсленӗ. Каярахпа вӑл Атӑл тӑрӑхӗнчи дзюдо федерацийӗн президенчӗ Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗ пулса тӑнӑ Александр Трофимов республикӑри, Раҫҫейри тата тӗнчери ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫине хатӗрлеме ӗлкӗрнӗ. Пултаруллӑ ертӳҫӗн тата тренерӑн пурнӑҫӗ 2008 ҫулхи авӑн уйӑхӗнче самолетпа пулнӑ инкекре вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Вӑл хӑйӗн пурнӑҫ ҫулне питӗ яваплӑ, питӗ тӑрӑшса пурӑнса ирттерни вӑл, паллах та, питӗ питӗ лайӑх тӗслӗх. Паянхи кун эпир калатпӑр ӗнтӗ 13 ҫул каялла Александр Иванович пурнӑҫран кайнӑ пирки паянхи кун 11-мӗш хут ҫак турнир иртет. Ҫавӑнпа та икӗ самант пирки каласа хӑварас килет. Пӗрремӗш, паллах, эпир енчен те асра тытса тӑрсашӑн ҫакӑн пек лайӑх ҫынсене, ҫакӑн пек питӗ паллӑ самантсене, паллах, ҫак ҫынсем пирӗн хушӑра пурӑнӗҫ, вӗсем чӗрӗ пулӗҫ. Ку ӗнтӗ питӗ кирлӗ япала. Унсӑр пуҫне ҫакӑн пек ҫынсем тӗслӗхӗ ҫинче, ҫакӑн пек паянхи ҫитӗнекен ӑру ҫитӗнсе пырсассӑн, спорт енӗпе хӑйсен пултарулӑхне туптасассӑн, ман шутпа, вӗсем те самаях маҫтӑрсем пулма пултарӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ физкультурӑпа спорт аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑшӑн республикӑри дзюдо федерацийӗн ӗҫ тӑвакан директорне Виктор Трофимова тата Владимир Медведев аслӑ тренера тав хучӗсемпе алла ҫыхмалли сехетсем парса чысларӗ. Ҫакӑн пек ӗҫе туса пыракансене ман хам енчен чунтан-чӗререн тав туса вӗсене малалла та ҫакӑн пек ӗҫе туса пыма пулӑшса пырасси пирки ӗнентерсе калас килет. Унсӑр пуҫне эпир паян организаторсемпе калаҫса илтӗмӗр те килес ҫула ҫак турнира эпир Раҫҫей Федерацийӗнчи шай турнира кӑларса ҫакӑнта ҫӗнтерекен ачасене малалла кайма ҫӑмӑллӑхсем туса парас шухӑшсене пурнӑҫа кӗртесшӗн. Турнирта республика чысне ҫичӗ ушкӑн хӳтӗлерӗ. Улттӑшӗ Шупашкарти, пӗри Ҫӗнӗ Шупашкарти клубсем. Вӗсен хастарӗсем пурӗ виҫӗ ылтӑн тата икӗ бронза медаль ҫӗнсе илчӗҫ. Пӗтӗмпе республикӑра дзюдо енӗпе ӑсталӑхне 3000 яхӑн ача туптать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Вячеслав Ильин.